Muzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale takulandirani ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachiwiri pa 3 October 2023. Ndipo mawu a Mulungu akuchokera ku buku la Zekaria, mprofeti, chapter 80 verse 20 mpaka 23. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi chikondi Saukira wa bungwe la Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wa lero kuchokera ku Luka chapter 9 verse 51 mpaka 56. Amene akutuwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Pouya, achipani cha Missionaries of Africa kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mprofeti Zakaria. Zakaria 80 kuyambira ndime 20 kulekera 23. Zimene ndikunena ine chauta wamphamvu zonse ndizi: anthu a mitundu yambiri ndi anthu okhala m'mizinda yambiri adzabweradi. Anthu a mzinda wina adzapita ku mzinda wina kukanena kuti, tiyeni mwansanga tikapemphe chifundo kwa chauta, tikapembedze chauta wamphamvu zonse. Ifeyo tikupita komweko. Anthu ambiri ndiponso akumayiko amphamvu adzandipembedzadi ine chauta wamphamvu zonse. Ku Yerusalemu ndikupempha chifundo changa. Ine chauta wamphamvu zonse ndikunena kuti, amasiku amenewo anthu 10 ochokera ku mitundu ya anthu azilankhulo zosiyanasiyana adzagwira mkanjo wa Yuda ndikunena kuti, tipite nawo, chifukwa tamva kuti Mulungu ali nanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Luka mutu 9 mzere wa 51 mpaka 56. Pamene masiku ankayandikira oti Yesu atengedwe kunkha kumwamba, iye adatsimikiza ndithu zopita ku Yerusalemu. Motero adatuma amithenga kuti atsogole akalowe mudzi wina wa Samariya kukamkonzera malo. Koma anthu a mudzimo sadafune kumlandira chifukwa iye ankapita ku Yerusalemu. Ophunzira ake Yakobo ndi Yohane ataona zimenezi adati, Ambuye, bwanji tiyitane moto kuchokera kumwamba kuti udzawapsereze anthu amenewa. Koma Yesu adachewuka nadzudzula ophunzirawo. Pambuyo pake onse pamodzi adapita ku mudzi wina. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Mu uthenga wa lero
tikumva kuti Yesu ali pa ulendo. Ndipo kuti timvesese bwino za ulendo umene wa Yesu, tichite geography pang'ono. Dziko la Israeli kumpoto kuli Galileya, pakatikati Samaria, ndipo kumwera kuli Yudea. Ndipo Yesu amene ali wa ku Nazareti, amene angakhala ku Nazareti, anyamuka ku Nazareti mu dera la ku Galileya kuti aende mtunda wonse mpaka kumwera ku Yerusalemu kumene ndi ku Yudea. Ndipo kuti afike ku Yudea sangafike popanda kudusira Samaria, chifukwa Samaria ili pakatikati. Kenaka Samaria si dziko la Ayuda weni ayi. Ndi Ayuda amene mwina sana sunge chiyuda chawo. Ndi Ayuda amene analandiranso zinthu zina zakunja ndipo chiyuda chawo chinawonongeka. Ndi amene anamkana Yesu kuti asapite kumuzi kwawo. So Yesu adatsimikiza ulendo wake, ulendo wopitira ku Yerusalemu. Ndipo ndi ulendo wake womalizira asana mwalire. Ndipo Yesu anadziwa kale kuti ku Yerusalemu zilipo zoyipa zimene zikumdikira, koma iye anatsimikiza ulendo wake kuti akupita ku Yerusalemu. Tikumbukire kuti mu utenga wa Yohane chapter 11 verse 16, kumeneko Yesu nso anali kupita ulendo umenewu, koma ophunzira ake anamkumbusa kuti simukukumbukira kuti anthu angafuna kukuphani, angafuna kukuzunzani mukupitanso uko. Pamene Thomas ananena kuti tiyeni nafenso tikafe naye. Ndiye kuti Yesu akudziwa mazunzo onse amene akumdikira, koma atsimikiza ulendo wake. Ifenso mu moyo wathu nthawi zina tiyenera kukhala ndi khama kuti titsimikize za ulendo wathu, titsimikize za zimene tikufuna kuchita. Nthawi zina ngati tazindikira ubwino wa zinthu zina zake, titsimikize kuzichita popanda mantha, popandanso kuopa mwina kuti tigwa mu mavuto. Yesu anatsimikiza ulendo wake. Anthu anakana kumlandira Yesu mumuzi wawo. Yesu anatuma athenga ake kuti apite kusogolo, ndipo akamkonzere kuti iye adzakhale mumuzi umenewo asanapitirize ndi ulendo wake. Koma anamkanira. Chifukwa chake mawu a Mulungu akuti Yesu anali pa ulendo wopitira ku Yerusalemu. Iwo sanafune kumlandira. Nthawi zinanso mu utumiki wathu tisayembekeze kuti chifukwa ndazipereka kugwira ntchito za Mulungu, chifukwa ndine wowerenga, chifukwa ndine akwaya, chifukwa ndine amatamando, chifukwa ndine walitaji wa chipembedzo, zinthu zonse ziyenda bwino. Nthawi zina anthu atikana, nthawi zina anthu atinyoza, nthawi zina anthu asiya kutilemekeza, satilandira. Ndipo tiyenera kukonzekera zimenezo, kuvomerabe kuti tatsimikiza ulendo wathu. Ndipo zimene talonjeza kuchita, talonjeza kwa Mulungu, tizikwanirisa. Ndipo utumiki ndi wachangu, palibe nthawi kuti tikangane ndi anthu pa nsewu. Yesu kufuna kuti utumiki uyende wachangu. Tisatenge nthawi ya utumiki kuti tikangane ndi aliyense pa nsewu. Panjira tisayime ndi kukangana ndi anthu. Tikumbukire utumiki umene tapasidwa, ndipo tiziwe kuti tiyenera kukwanirisa mwachangu. Ndipo ngakhale Yesu anali ndi mphamvu umene adanenera ophunzira ake kuti agwetse moto ochokera kumwamba kupsereza anthu aja, Yesu
sanafune kuchita zimenezo. Akanapeza chiyani pakuchita zimenezo. Utumiki si mpikisano woti tiononge anzatu kaye kuti tikwanilise utumiki. Si choncho hayi. Chifukwa cholinga cha utumiki ndi kuti Mulungu apulumutse aliyense, apulumutse anthu onse, ngakhale amene akudana nafe nawonso akusowa kupulumutsidwa ndi Mulungu. Lero mwapadera tipempherere anthu onse, makamaka tipempherere amene anadankhawa, amene anagwa pansi chifukwa cha kukumana ndi mazunzo mu njira ya utumiki. Tiyapemphererenso amene mwina chifukwa cha adani anagwa pansi, anasiya kutumikira Mulungu. Mawu a Mulungu akwaniritsidwe mwa ife. Mu dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.